jangan lupa ya, Ford. Ini buat aku soalnya dadakan ini nggak latihan. Monitor udah nyala.
Horas madihamu amang dotinang namandohoti parmingguon di Manogoton dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan. Tadi dibawakan sebuah lagu dari Paduan Suara Apostel. Andorang so tapuka parminggota di Manogoton marteng yang naho mahita di bagasan rawat tabi. Amin. Tapuji ma guarni Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 10 walu ayat 1 ayat 3. Marite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi berbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalan mutu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jehovah jala ibana paima-ima. Sai maraposan tu Jehovah maho jala ulahon na denggan. Ai holong dorohani Jehovah mida uhum. Jala dang tagamon tadi kononna akana niasianna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, upangido hami tuho
Sai lehon matodim na badiai tu bagasan rohanami. Sai paian di bagasan hami asini roham dohot hati goran napi natupani anakmu Yesus Tuhan nami. Sai ramoti hami di hama masa ni pangujunan. Pergogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggani pambenanmu di hami. Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji ma Tuhan marinde mahita sian buku ede nomor 722 ayat 5. Tatangihon ma sikat ni patik dihita di bagasan mingguan nanienet sian buku Rom bidu 10 ayat 5. Ai di surat ton Musa donian jolmana mangulahon hati goranna marhite sian patik idona mangulu disi atong arap mangidogogo mahita tu ada pone debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita sian buku ede nomor 686. Tato potima dosata nagodangi tapauduk marohata martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangi do. Saya asi maroham midasad dok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya suguli marohan nami asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangolu kami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu asesaan ni dosatta. Humopopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marite ite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji ma Tuhan, mari demahita sian buku ede nomor 180 ayat 1 ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu pasap 10 dung Trinitatis,on natar surat di Galatia 3 ayat 26 sahatu ayat 20 sia tajahama marsikat soring. Ai saluhut do hamu anak ni debata marite hite haporseaon di Kristus Yesus. Ai Kristus do di barasan kamu sude hamu naung tergigi tu bagasan Kristus. Dang mardia iwar disi Yahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan, ai sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai ambo Kristus napuna hamu, inopar ni Abraham do hamu, atong jalapanean menihuton bagabagai. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Mari demahita sian buku ede nomor 655 ayat 1 ayat 4.
taha tidakon ma porsiautai, songon ahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugona sohatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinuboni si Maria, nagabe-gabean siat tot di porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumani silatus, na mate tarpajal do ibana diau pinarsilang, na tua tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogutu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea to di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogut daging halak naumat, dohot diangoluan na suara sudah. Amin. Tabegema ende pujian sian paduan suara apostel diuduti paduan suara inatani parhalado.
Abegima tikting ni huria. Shalom. Hujahama dihita tikting na nanayang masa dot di nihuriata di minggu manogoton. Na parjolo guarne minggu. Guarne minggu ta sadarion ima minggu pasa puluh sadahon dung Trinitatis dohot topik di minggui ima radoti uhum ulahon hatigoran. Manang dalam bahasa Indonesia, taati hukum dan tegakkan keadilan. Napa duaon tikting parjolo. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2026 maringanan di Gereja GKPI Sriwijaya, Medan. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma ima saudara Han Samuel Purba, ruas ni Gereja GKPI Gloria Simalingkar Sada, Medan. Anak ni Amang Sopar Purba, tubuh ni Inang Retia Diana Boru Gultom. Nah, maralamat di Jalan Cengkeh Raya nomor 40, Perum Simalingkar, Medan, Sumatera Utara. Dot orowanna Saudari Sri Yuni Stella Maria Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Resort Sudirman Jakarta. Boru ni Amang Mayor P Hutagalung, dot tubuh ni Inang Maria Rohani Yulia Boru Pasaribu, nasidana tinggal di Jalan Angsana Sada nomor 24, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Saya tuhata nama masu-masu calon rumah tangga na barui. Na patuluhon ruas na tambah. Di minggu 10 Agustus panogoton, naung tarjalo gabe ruas di huriata ima saudara Yudi Kasih Pasaribu, doli-doli, dot nomor register yang tertera di tikting. Nasidana maralamat di Jalan Dr. Susilo 2E nomor 1053 RT Tolu RW 4 Kecamatan Grogol Pertamburan, Jakarta Barat. Dipamasuk gabe ruas ni Wik Jakarta Barat. Nasidana pindah sian HKBP Resort Pematang Siantar. Molona bersangkutan hadir di Minggu ta sadarion di Pangido asa jongjong satokin. Penglihatnya ma, selamat datang dot, selamat bersekutu ma di HKBP Sudirman Jakarta. Nah, paupaton ruas na pindah. Naung pindah gabe ruas ni GKI Panglima Polim, ima keluarga Leonardo Pangaribuan, dot Inang Cut Niska Ayunda Raisa, dot Sada Danak Nasida, ima Sadabara Sri Narendra Pangaribuan, na beralamat di Jalan Pulau Macan, RT 4 RW 5, Kelurahan Tomang, Kecamatan Pertamburan, Jakarta Barat, Sian Wik Ben Hill Pejompongan. Naung tarjalo gabe ruas di Gereja BICC Pekanbaru, saudara Dr. Anggi Pangaribuan, dot Inang Inge Samosir, dohot 2 dakdanak nasida, ima Mateo Pangaribuan, dot Maxwell Pangaribuan, sian Jalan Tomang Asli nomor 37 Tomang, Jakarta Barat. Sian Wik Ben Hill Pejompongan.
Naung tarjalo gabe ruas ni HKBP Rengat, Resort Rengat, ima saudara Rudolf Joshua Sitorus, dot inang Sarah boru panggabean. Nah beralamat di Komplek Perum Raffles Hills, Blok EA2 nomor 8, Cibubur, Sianwik, Karbela. Nah palimahon. Di hari Minggu tanggal 23 Agustus di ibadah Minggu pukul 8.30 WIB, naeng manjalo kunjungan gereja sian paduan suara konsolasio na naung pasahaton lagu pujian nasida. Na paonopon pertanyaan WIK. Patu paon ni huriata ma pertanyaan WIK na parjolo di WIK Lapangan Batak di Patupa di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2026 dimulai pukul 10 sia. Doa tuan rumah sudah ruas ni WIK Lapangan Batak. Di WIK Setiabudi di Patupa di hari Jumat tanggal 21 Agustus dimulai pukul 10 walu di Patupa di ruang Salomo. Nah bertindak tuan rumah ima keluarga Immanuel Manalu boru nadap-dap. Nah patuluhon di WIK Karbela di Patupa di hari Jumat tanggal 21 Agustus dimulai pukul 10 sia. Maringanan di ruang serbaguna lantai 1. Doa tuan rumah sudah ruas WIK Karbela. Nah papituhon pendaftaran CD reguler. Pelajar CD manang par guru malua naeng disesuaikan ma dohot tahun ajaran sekolah. Pendaftaran di Patupa di bulan Juli Agustus 2026. Mulai parsi ajaran di bulan September. Nah naeng mendaftar asa mambuan surat pengantar sian situa wikna dohot lampiran akte baptis, akta lahir dan kartu keluarga. Nah berikutnya pengangkatan guru sekolah minggu. Di Minggu 16 Agustus 2026, sada calon guru sekolah minggu naung tarjalo gabe guru sekolah minggu ala naung memenuhi persyaratan. Ima guarni guru sekolah minggui Jovita Olivia boru Raja Gugup. Selamat melayani ma Tuhat apa nama masu dohot patuguhon pelayanan kakak dohot abang guru sekolah minggu. Penyumbang snack, nah menyumbang snack ima sian keluarga NN parhalado dohot sudah ruas pasaton hata mauliate. Bunga altar. Parhalado dohot sudah ruas HKB Sudirman Jakarta pasaton mauliate matu keluarga M Hutagalung inang R boru Pasaribu Opu Kasia. Nah pasaton bunga altar di minggu ta tanggal 10 Agustus on sebagai ucapan syukur nasida. Saya Tuhat apa nama sumasu. Ruas namar sahid Boy mata bereng di lembaran wartana adong di hita, tatangnya konma asa tumibu nasida mar hahi pason. Songoni ma tikting na boy hujaha sonari begiota ma pesan sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Kepada yang terhormat seluruh jemaat dan majelis HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Dengan sukacita dan ucapan syukur kepada Tuhan yang Maha Pengasih, Sinode HKBP Distrik 8 Jakarta pada hari Senin 10 Agustus 2026 telah berlangsung dengan baik dan lancar, bertempat di NT Tower Jakarta.
Sinode distrik ini dihadiri oleh 228 orang, baik dari 234 peserta yang diharapkan hadir. Dipimpin oleh Praeses HKBP Distrik 8 DKI, Pendeta Oluwan Nainggolan STH, dan diawali dengan ibadah serta perjamuan kudus. Sinode distrik ini berlangsung dengan tema beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan. Dengan subtema keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak memanfaatkan kecerdasan buatan. Agenda utama dalam sinode ini adalah memberikan pemikiran dan pendapat mengenai usulan revisi untuk amandemen sistem pemilihan pimpinan HKBP yang lebih sesuai dengan eklesiologi HKBP. Untuk memperkaya wawasan peserta, diundang Pendeta Dr. Richard Daulay sebagai narasumber. Beliau memaparkan berbagai sistem pemilihan pimpinan gereja yang berlaku di berbagai belahan dunia maupun di Indonesia, antara lain dalam Gereja Katolik Roma, Metodis, gereja-gereja beraliran Calvinis dan Lutheran. Dari pemaparan tersebut terlihat bahwa terdapat berbagai sistem pemilihan. Ada denominasi yang menggunakan sistem menjemput nasinurat, ada yang menggunakan voting terbatas, dan ada yang menggunakan pemungutan suara dari seluruh peserta rapat. Dalam suasana yang penuh damai disertai kesungguhan dalam memberikan pemikiran melalui sidang kelompok dan sidang pleno, seluruh peserta sinode sepakat untuk mengusulkan sistem pemilihan dan kepesertaan anggota sinode Godang untuk diusulkan kepada Komisi Aturan melalui Epurus HKBP. Perlu ditetapkan persyaratan yang lebih ketat untuk calon pimpinan yang memiliki kehidupan rohani yang baik, jauh dari kebiasaan-kebiasaan duniawi seperti kampanye dan sebagainya. Khusus untuk pemilihan preses, Epurus yang terpilih akan memilih dari nama-nama calon preses yang berasal dari distrik. Selanjutnya dalam sinode distrik ini dibahas dan disepakati agar kepala departemen diakonia HKBP berasal dari kalangan pendeta, serta beberapa hal yang penting bagi pengelolaan pelayanan gereja. Misalnya bidang multimedia masuk dalam Dewan Marturia, sedangkan bidang IT masuk dalam sekretariat gereja. Untuk menselaraskan waktu kepengurusan PPD Distrik 8 DKI Jakarta sekarang, yakni periode 2022-2026 ke periode pengurusan di HKBP 2024-2028, maka periode PPD yang ada sekarang diperpanjang hingga Mei 2028. Juga dilaksanakan pergantian antar waktu anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik, yaitu Pendeta Dr. Danert W. Siregar, STHMA, untuk menggantikan Pendeta Rijon Malcolm Siahaan yang telah pindah ke distrik lain. Marilah kita mendoakan Tuhan agar semakin memberkati gerejanya, HKBP semakin memperluas dan mengembangkan pelayanan ke depan di bawah kepemimpinan para pimpinan yang tunduk kepada Yesus Kristus Raja Gereja. Kiranya seluruh warga gerejanya juga diperlengkapi untuk mendukung tritugas panggilan gereja, koinonia, marturia, dan diakonia dalam semua aras pelayanan gereja sebagai wujud karya Tuhan yang Maha Pengasih. Salam dan doa atas nama peserta Sinode Distrik, Pendeta Oluwan Nainggolan STH. Songonima tikting naboy di Jahaon. Mulai tema. Tapi bagaimana sosialisasi sian seksi kemasyarakatan panitia HUT RI Pak Walu sada tahun. Horas mari kita saluhutna. Nau hormati kami amang uluan Pendeta Sobok Simanjuntak,
Amang Pendeta Hercules Panjaitan, Inang Pendeta Nurista Boru Simanjuntak, Nau Parsangapi Hami, Amang Inang Parhalado, Nau Haolongi Hami, Natua-tua nami, Amang Inang Itoha Anggina Poso, Dohot Yanakon nami Sekolah Minggu. Dalam rangka perayaan HUT Kemerdekaan RI ke-81, HKBP Sudirman ikut serta mengadakan upacara dan kegiatan perlombaan atau disebut pesta rakyat. Di Son Hamis yang seksi kemasyarakatan mengundang Sudehita Ruas HKBP Sudirman na adong tikina madohoti acara marsogot 17 Agustus. Rangkaian acara nalau sipatu paun sogot ima sada. Upacara peringatan HUT RI dimulai pukul 7.30 sampai 8.15 WIB. Diudu tima sarapan pagi sampai jam 9 pagi, sarapan sudah disediakan. Baru se lomba memasak nasi goreng pukul sia sampai 11.30 yang sudah diikuti 6 peserta. Lalu istirahat makan siang sampai dengan 13.15, makan siang juga sudah disediakan. Dukoni dilanjut tomamuse lomba-lomba antara lain makan kerupuk pesertanya boleh lansia, ama, perempuan, naposo, sekolah minggu. Silakan disiapkan timnya. Barumse adong dance balon, pesertanya juga sarupa. Dukoni adong muse kuis tebak kata, lalu ada pengumuman dress code terbaik. Nah terakhir pengumuman pemenang lomba dan pemberian hadiah-hadiah. Dress code sogot nuansa merah putih bebas. Moladong penno namanginang na urang lebih pelayanan nami sepanjang acara sogot jimulo hami mangido maaf. Songonima jauh-jauh sian hami seksi kemasyarakatan tuhita saluhutna di patiur Tuhan masude ulaun marsogot. Amin. Horas Madita. Tabegema ende pujian sian wek setia budi.
Amang inang taparadema roha dot pikirata manjalo hatane debata maritena posona maridema hita sian bukuede nomor 272 Huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
ini di batana sumurung sia saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihamu amang dohot tamu inang. Mauliate di kesempatan nauli menyambut sekaligus ulang tahun kemerdekaan di bangsota napa 81 tahun. Ngado kamu akada tutuan nami naung sorang di sitahe 81 tahun nunga gudangate martua mahamu ala zaman kemerdekaan sebelumna nunga sorak kamu di si ate. Nah, HP di kemerdekaan na 81 tahun tonon hipas dope hamu nuaing. Saya lubi masuk kamu hami generasi sugu muse. Amin. Nah, baik, dalam sukacita mari kita sambut firman Tuhan. Inilah yang menjadi khotbah bagi kita manginang. Sian panurirang Yesaya bidu 56 ayat sada sahatro di ayat walu. Hujahama di hatabatak toba songono didok. Songono do hatani Jahoba raduti hamuma uhum jalaulahok kamu hati goran. Aijonok nama asaroha tuaoku jala papataroku hati goraku. Martua majolma na mangulahon songoni dohot anak ni jolma na marsihohot mangulahon si songoni na ingot di hari sabat asa unang diramuni jala na mga ramoti tanganna unang diulahon manangahan na jahat. Jala dang jadi dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jahoba nungatung di papulik Jahoba au siya bangsona. Jaladang jadi dohonon ni halak na pinakis idama hau na masak doang guau. Ay songonod dohatan ni Jahoba tu halak na pinakis akan nama jujurari sabatu jala dipilit lomoni rohaku jala marsihohot marningot padaku. Seleonokku matuna sida di bagasan jorokku dohot di bagasan akapariku sada parjabaran dohot goar na dumenggan sian goar ni aka anak dohot boru goar saliling-liling na lehonoku tunasida naso tu pamago jala halak dagang aka namarsihotu Jahoba mangului ibana dohot makaholongi goar ni Jahoba jala mangido gabe naposona ganup tahe namarningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padaku saina patol ha sokudo nasida tudolok habadiauku jala palasokku rohana sida di bagasan joro partangyangan tuau halo mohonokku ma pilihan nasida si tutungon dohot pilihan nasida si potongon di atas langgataku aitar goar bagas partangyangan do bagasu di saluhut aka bangso odo taheha tani Tuhan Jahoba na papungu aka na marserak sian Israel papungoku do betu ibana halak na asing lebih sian aka na pinapungu tu ibana ido sahat ni turupuk amang do tamu inang na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhanta jami tahun marsaringar atau dituliskan pada Paskah ya setelah pembuangan. Jadi nunga di Jerusalem nasida. Jadi duk salpu penderitaan, salpu ya perbudakan di pembuangan Babel. Lalu Yesaya menuliskan kembali firman Tuhan ini. Jadi di situasi na sasitong na sedang semangat 45 do bangsoi. Ainunga dipuka nasida membangun kembali Jerusalem dohot bagas joro na di Jerusalem. Jalanunga be dohonom ma nunga mulak
daling tu sakena. Jadi mereka sudah berada di Yerusalem, jala nunga di pauli di dok nakin di pajongjong na sida kaparik di huta naung marokso songoni dohot huta na tarulang songoni dohot bagas joro naung tarulang ujui. Jadi didok bahwa sesungguhnya posisi keberadaan mereka sungguh-sungguh ada di dalam semangat yang luar biasa. Halayamang do tamu inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, walaupun mereka berada di posisi betul-betul berbahagia, marlas ni roha, semangat membangun, ternyata saya donggo silakona. Dia mayamang do tamu inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus songonon. Ada konsep pemahaman nama do, siapa yang lebih berhak di kota ini? Isena lebih berhak di bagas soroon, isena lebih berhak di hutaon. Jadi ada merasa bahwa aku hanyalah pendatang. Apalagi au na somartunas nina, na pinakis. Nah, jadi so dia mai itu tuh. Di situasi semangat nakin di dok adong silakona yang seolah-olah orang Yahudi memandang bahwa di luar mereka tidak punya hak masuk ke bait suci, tinggal di hutai, menikmati hadameon dohot hasonangan. Satu catatan sesungguhnya firman Tuhan hari ini mau mengatakan bahwa pintu terbuka bagi semua. Dangadong bedisi kulit hitam dohot kulit putih. Dangadong bedisi komunitas on dohot komunitas on. Sesungguhnya mereka sama-sama orang-orang yang telah dibebaskan. Orang-orang yang sungguh-sungguh telah diselamatkan. Jadi naneng dohono dohatan na jepek. Molo di Palua manasing. Namang do tamu inang nahinaholongan namarsaor di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Jika itu yang menjadi dasar untuk hidup di Jerusalem, tentu ketidakadilan dohot hati goran ngasemube. Nah justru laus ido na mangojar di baema topik ni mingguta laus ido topik jamita sadari madok raduti ulahon hati goran. Raduti ulahon hati goran, taati hukum dan tegakkan keadilan. Na nidokna, na dia doon. Na parjolo toturi kodora sunggulan marhite jami taon asa unang tong lupa hita di bagasanna apa itu hukum secara umum, arti hukum dan keadilan mangihuton parbinotoan ni portibion laos ano pahobaro tamay ahado hukum dohot keadilan mangihuton barita nauli kan begitu manginang. Nah naparjolo sahali dihamuak ka na hinaholongan adong do padohan nihalak na bisuk madok songonon didok ibana amang do tamuinang bahwa taringot tu ketaatan do keadilanon didok songonon ketaatan kepada hukum Tuhan didok dan tindakan adil terhadap sesama merupakan dua sisi dari satu mata uang yang sama. Imadidok. Ketaatan kepada hukum Tuhan dan tindakan adil terhadap sesama merupakan dua sisi dari satu mata uang yang sama. Imadidok. Nuai ngamang dot tamuinang tahatai hukum ahado hukum kan itu nuaing. Totu berengot tamai sian bundel manang buku manang catatan na adong.
Nah, tolo ukur talau manigati tu sian kamus resmi. Nah, molo didok hukum ima peraturan atau adat. Peraturan atau adat, nah secara resmi dan dianggap mengikat. Ini dikukuhkan oleh penguasa atau pemerintah, mendapat legitimasi, ya, untuk bisa diedarkan dan dihidupi. Nah, jadi hukum didok peraturan atau adat, nah secara resmi dan dianggap mengikat dan mendapat, ya, legitimasi sian penguasa manang pemerintah. Nah, mangihut ahado keadilan. Keadilan nataboto ala sebagai warga negara dohita tentu mangihuton bangsa tahun ahado keadilan. Nah, amang dohot tamuinang mangihuton satu catatan tong didok keadilan manang hati goran ima sifat perlakuan yang adil. Tidak sewenang-wenang, tidak semena-mena. Dan sepatutnya dalam memberikan hak atau hukuman kepada seseorang. Itulah yang namanya keadilan. Mangihuton dia nakin, mangihuton akan catatan-catatan resmi. Nabui tajaha jalatapar siajari. Nuai ngamang do tamuinang tasiga ma. Ahadoi mangihuton padok di bibelta. Ahado hukum, ahado keadilan. Mangihuton dasar kehidupan beriman songon akan naporsea di Tuhan Yesus Kristus. Tentu ketika berbicara soal hukum, berbicara soal keadilan, dasar hukumnya juga ada bagi orang percaya, yaitu Alkitab. Nah, molo dihatai hukum di tonga-tonga nina bergereja, ya, manang dingulu ni halak na porsea, didok dihata aslina mispat. Mispat. Jadi dia do nanang dohonon nadisi ini merujuk kepada titah. Totu dasarta makatai taringo tu hukum-hukum sian awal mula Tuhan telah menetapkan, ya, bahwa 10 dasar titah yang diterima oleh Musa di Gunung Sinai yang harus dihidupi umat Allah dan berpadanan kedua titik atau kutub. Pertama kepada Allah, kedua kepada sesama, horizontal. Nah, amang do tamuinang nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Songo dia do hata keadilan on, mangihuto bibel taon. Totu ala tahatai taringo tu hukum dohot keadilan ikoni daud tadi sudut bahasa. Dohot lapatan. Nah, jadi di bibel taon di padan narubi dihatai taringo tu keadilan dipakai dengan satu kata kalimat bahasa sedaka. Dimulai dengan kata T. Sedaka. Ima didok di Bibel tahun di bahasa aslina. Nah, jadi keadilan ini bukan sekedar keputusan dan, ya, di pengadilan misalnya. Tetapi sesungguhnya makna yang terkandung di dalam kalimat sedakah nakin ima. Bagaimana umat Allah, ya, dengan cara hidup yang benar dalam hubungan dengan Tuhan dan sesama. Songo dia do hita mangulu di parsaurata dohot debata dohot hita sama hita. Tu hita saluhut na hinaholongan di bagasan goarni tuhata Tuhan Yesus Kristus mulak tu pardohaku siani manakin jamita tahun
mangjo tu hita madok raduti uhum ulahon hati goran. Raduti uhum ulahon hati goran. Amang do tamu inang saya tidak tahu. Mungkin gudang do hita, nah mungkin hea berprofesi dan bekerja hingga sekarang juga di profesi. Misalnya katakanlah ya, saya mau mengangkat satu ilustrasi amang dohot tamu inang. Ilustrasi tasongo dia ma naneng huuji mangalehon tuhita. Songonon ilustrasi taringot tu lambang keadilan na paling umum di Portibion. Lambang pengadilan ante di Portibion. Nah, jadi na paling umum nakin unang lupa au tahe unang salah naraku sambil saya duduk-duduk mengikuti ibadah kita, mengikuti semua, saya coba cek kembali. Nah, jadi di dok songonon bahwa paling umum di Portibion lambang pengadilan yang dipakai ada simbol di situ, simbol Dewi Keadilan atau Dewi Termis. Ima simbol nadisi. Molo Dewi laki-laki itu manang perempuan. Itu. Molo adok pernah memakai bawa warna alai si Dewi di dok, nepa pilih-pilih mayate. Ina tiuri mana si dewa, alai nagulo imana gabe si Dewi. Nah, amang do tamu inang didok nakin lambang ya dari pengadilan dunia nakin didok ya Dewi Keadilan, Dewi Termis ya ia gobarani didok sahalak paropuan. Sahalak paropuan. Tongon di siamunna maniop aha tibangan. Maniop timbangan. Timbangan na sungod dia, timbangan na kosong. Ima di siamun. Na napadua ho namang do tamu inang, na hinaholongan, jala dihabirang na didok maniop podang natajom. Maniop podang natajom. Ayat tu siamu di pehata podang tahe. Anggo sotatu si bedaku boto be sugut 17-an. Ingot tamu do podang hujur. Tobak. Ate. Jadi ikon bui do petong ingotot tate. Nah, jadi didok nakin ya tangan habirang na madio podang natajom. Jala si malolong naon ninna dihukupi dohot kain. Ilustrasi ya, dihukupi dohok kain, molo dihukupi diikat dohok tali, manang nasa kaipe, manang nasa plastik, manang nasa karotas, buah boy dope marnida menghihutok kita, boy dope marnida, boy kecuali di bolong saotik, hedo. Nah, tetapi ya, nanain dohonon na, molo nunga ditutup. Totu dang di ida be, itu kan? Dang di ida betong. Nah, jadi didok ditutup di lakban ma si malolong na. Dohot aha didok nakin dohot kain, dohot abit-abit. Ingot tamu do pe abit-abit tayak kainang si gudal bolon. Ang ko penaman ada si gudal bolon. Dang adong be. Ay mo luak ka zaman niya ka upung dolion waeng. Bulu na jolo dangi gudang dope sa tabi rupani marpadukap akan na tua-tua. Edo, hola markacamata ipuri bonisonin na itepel hot to si ay maulo pedak sokon waeng pahean gudang na. Ido tahe. Bayi pina jolo masa dope ni pakai na marpadukap ate. Nasok na markacamata huida tu sojo inna rupani. Nah, jadi didok ditutup dohok kain. Tujuan naha unang marnida. Unang marnida, unang diida. Himarupani amang dohot tamu inang. Alani rupain na didok ditutup si malolong na. Dohot ahanaki dohot abit-abit. Jadi timbangan na kosongi
didok natiniop nai ima manggobarhon keseimbangan. Artina dus. Jadi dang telepang. Jadi didok disi ya keseimbangan dus. Lapatanna memang ido ikut dos do. Unak songo pertiga-tiga tutu. Molo pertiga-tigai manuhor beda timbanganna. Molo pertiga-tigai lau majual beda timbanganna. Alai satabi beda arok kita pertiga-tiga. Dak kamu nah hudok bah. Hate na dihuta de beri bedo. Ala naunggo huboto songo ni. Ni mabain na buruniku kan. Dangia tongin aja dia do. Nyodoin na ba. Itu analisa. Berarti belum manuhor on. Molo majual. Adonggo boto kamu na songo ni. Badonggo pe songo solupi. Solup se boto kamu. Ido. Molo mana manuhor boras siap petani ilo kuki di toru. Ya tuki. Asa turun pantak ni solupi itu toru. Alai molo mana majual tu pembeli tu konsumen na ya tu imana mamusia do pagi jang buti. Ido. Boasa asa gabe bukuk solupi tu gijang. Isini berbeda dok sudah pastilah. Ido. Nah jadi didok nakin ya kosong melambangkan didok desi asa dus. Asa dus. Saya persingkat saja. Tidak salah secara teori dan memang harapan berbangsa, bernegara, bermasyarakat, bergereja, di dalam keluarga, dalam segala hal, keadilan itu harus dijunjung tinggi. Setuju akan itu, Amang? Inang? Setuju dohamu? Angku setuju behamu, bangga ame bejami tahun. Nah, jadi setuju doh kita. Itu banyak jami tahun mengarata-ratai sadarion. Bahwa kita setuju harus menjunjung tinggi hukum dan keadilan itu. Adonggo nalipe, adong. Dalam ilustrasi nakin, kain penutup matai ternyata huroha disusuk ke buti jarum, jalego yang otik buti, gabe dong cela saotik. Gabe bui masih malolongon, manilik-nilik sabariba. Manilik-nilik sabariba hamuna. So dia masih malolong sabariba mernida. Mari kita praktekkan bersama. Atarin na butikan ada kuida ibadah kuida inna hape bui do tongkan dicelanai. Nah, jadi imanakin apa yang dia lirik ketika dia membolong sedikit saja untuk bisa ya asabui mernida idaunna suasanai. Nah, ternyata tibangani ninna ade sada marisi sada dang marisi. Na marisi ido bikas manang. Nama so marisi ido tutoru buado bangi hutuk kamu. Sada di som marisi beban. Sada di son kosong. Idia do tugijang idia tutoru. Yang mana ini turun? Ini nyom marisi nyodang. Odo turukan. Om menakokkan. Odo nakokkan amang. Ise maga besi parmonang onda dua on. Saat lirikan sudah terjadi dari celah-celah. Banyon. Itu kan. Ayo do nani lirik natong. Itu banyak ibuka ruang ibai celana. Igotil ngonotik. Asaboy manikir-nikir. Atar songon namari limutilik menghadapi ujian. Ingot tamuju na julu. Tike saya mau badong gotong dongan SMA na merbaju na julu. Ibo to hamudo. Tangan na sude buti mulesianon na. Bui disurah apalagi geleng-geleng. Hedo. Aga tahe tuanon na roha. Mga pia niba. Alay nung sonari ni sadara may homa petaho iningon.
Hati. Baru musia dong gue debat tong. Ngai surat tok kan ibu masolasiban ileng keto tutang gurung idong anak. Adong guna songoni. Ya masing-masing pasti kita pernah mengalami. Kami di STT HKBP udah tong songoni. Alana bahasa Ibrani nama olak kapalon. Begitu. Aisona bahasa tai. Hidup tong. Bahasa Ibrani nama olan. Iko botor do mado alek be gimel dalek hiweje katen. Iko botor doi. HP tulisan ni dan tulisan Latin. Markelok ko hera cacing. Hidup. HP berjenjang do sude. Jadi buah apa yang carana terjadi matu dia pe belau badi lipat-lipat mabuti berkam warna istilah mulai di estetika mahasiswa perkamen ko bayno donina. Jadi merdala ni babuti magubibi mapa mangan liba. Hola nalan yung gelok-gelok nahon rupani. Nah, amang do tamu inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kembali tu timbangan nakin. Di saat kita berperkara, mungkin di satu sisi pernah mengalami rasa kecewa karena menurut kita putusan tidak adil. Justru kita mungkin di satu sisi pernah berbahagia karena apa? Pendamping kita sangat luar biasa yang seharusnya kita kalah menjadi pemenang. Ada guna songoni? Saya dong doi, kan begitu. Tetapi yang gohita di dalam kebenaran selalu. Nah, amang do tamu inang nahina holongan sasitong na hukum dan keadilan yang seperti apa yang mau dikatakan Tuhan di dalam firman hari ini? Ya, hukum dia do. Nah, parjolo mulak do itu dasatita. Patik ni di bata. Itu. Tusido o jahanna. Molona holong do rohata taraduti mapatiki. Molona holong do rohata tongma tajakom manasida. Itu nakin hubungan secara horizontal nakin. Jadi mulo di dok taraduti ma secara vertikal. Bahwa kita sungguh-sungguh ya mau untuk hidup di dalam kebenaran keadilan Tuhan itu. Nyatakanlah kasihmu kepada Tuhan. Marhite nama mengendahkan. Dipakai di son kata sabat. Nah jadi ada saatnya ya satu waktu masa hubungan sangat-sangat intim dengan Tuhan. Nah jadi maradian sian aktivitas nasomal, jadi sadari tapake membangun yang persekutuan pribadi bersama dengan Tuhan dan sesama. Jadi itu nani dokna raduti mai. Nah napa duahon isep menakim marningot buku edeta ede parjolo buku ede nomor 3 majalah AHA judulna. Isep mangingot. Buku ede nomor AHA judul ni. Iya, akan mangaraduti patiki luluan nido bagas ni Jahoba bagas ni di bata. Uka bahal na umuli bagas ni di bataki. Ay tu si doaw na muli ganup jupang mingui. Hulului do di si bohini di bataki. Nungaro awo atabuna yedde kan. Baido. Halak na mangaraduti do hati goran ni luluan ni do bagas joro. Nah maka dikatakan ya pintu rumah Tuhan terbuka bagi semua. Udok majo. Holan naposo sudi namar minggon manang gabedang padoho to biak kena tua-tua. Manang holan na tua-tua namar minggon gabedang padoho to besuduk na poso. Daun kan? Sudiru hitan waing dison. Nah, jadi amang do tamu inang nahina holongan buka ruang bagi semua siapapun dia dengan satu catatan yang mencari Tuhan, yang rindu akan Tuhan,
jala na makanguluhon hapor seona. Jadi itu naki persoalan ni ise mangamula behita tubo na pasugi taon ise do na punah dison. Ayan halak dagang doan pendatang. Ayan napinakis doan duson ahli dokon hau na matipul dui dang martunas. Tetapi dikatakan di sini oleh firman Tuhan, silakan datang ke rumah Tuhan, sebab rumahku juga rumah doa bagi kita. Kan begitu. Rumah Tuhan adalah rumah doa bagi semua. Nah, tuhita saluhut na hinaholongan na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata na mangihut dia ma na dohonon ni trupuk jami taon tuhita saluhut na totu na ikon si hanguluhonota. Na parjulu peganglah keadilan ya, dan lakukanlah kebenaran. Tatiyok ma keadilan ni jala unang tapalua jala tong ma taulahon ma hasit tongani. Napaduahon siyan jami taon pintu rumah Tuhan terbuka bagi semua. Alani unang tabatasi holong ni dibata ineng dohonon na. Unang tabatasi holong ni dibata tu dongata. Ay moloholat tuhita do dangau tikos ni berarti dang adil debata. Nah, jadi poin kedua dikatakan melalui khotbah unang tabatasi holong ni debata. Alai ala diukap debata do pitui. Doho manasida madai holong nai. Jadi unang didok tabatasi. Jadi didok musina patuluhon. Rumah Tuhan adalah rumah doa. Songoni manang bagasta. Tutu di zamanon dak sudi halak talwas masuk tu jebu. Itu tahe. Apalagi di Jakarta udah. Kalau orang menutu tertarakon masuklah masuk, duduklah duduk. Kalau enggak istirahat di kamar nita. Dak tata desi solma. Adong nabarani songoni. Kalau didok mbak pungin na kan. Ibu kamu pitui gerbangi. Dung ibu kamu pitu masuk masuk. Nang istirahat toin na hamu. Naksu tadamu agise itu suruh hamu mudo milopay hamu si panganon. Jolo ninang nangasan ninunglungin na. Adong nabarani songoni. Enggak saya rasa kan begitu. Nah tetapi yang dikatakan pintu rumah Tuhan, rumah doa, rumah kita juga harus bisa menjadi rumah juga doa bagi siapa? Tentu bagi orang-orang yang satu persekutuan dengan kita. Jadi amang dot tamuinang dung disonau hampir 2 tahun. Hira sahali do pera kuikuti pertangyangan di Sedejebu. Selebihna igarejau terus. Hidu ijebu ni saya manangi tikia teh pertangyangan week. Daung teh di sado di restoran kayaknya belum pernah deh. Jadi masih hol duhau. Mulut tunggu itu tahun naro. Ate ba tabay maju sahaliak kadabu hidupe dangi bagastai gabi rumah doa pertangyangan. Pola ke berata kamu di si. Hama kamu na hamina tulu la suhutad dahami dia bagasmu. Ate. Nido. Baidu dah. Nah, jadi gudang do na suapala anon roi badak songon dihitan molo dihitan la topupe baro tu bagasnya karwasta ba justru toh samanggarok kita indaro molo dihita kan gudang si jagau datong. Dang semudah di desa bertamu di kota. Ai budo nakin dangi molo sistem di kota kan gudang go berdasi itu tahe. Itu tahe. Itu dah gudang si camot tonoton ineng dohonon. Jadi alai mulu alani pertangyangan do roakan atorob buka do pituta.
Ate. Dan nama masa kami di siya neng dohonon. Molo pe di ruang Salomo. Sadok. Baru mahita bah. Ate. Masih beta-beta ma. Nah baik. Amang do tamu inang. Saya akan mengakhiri khotbah kita hari ini. Napa opaton di dogma songonon. Di papungu de batado. Bangso namar seraki. Di papungu de batado. Bangso na marseraki saluhu nama hita terak papunguhon namago talului na tading mula tupudi betatung nama radian satokin alanin aloja dohdaka na asing. Nah jadi tugas tamang do tamuinang papunguhon songo dia do papunguhon kanido nuaing. Jadi tugas tak dang paserak didok alai papunguhon. Anga tujuan na disi asa sude bongot. Asa sude bongot jaladung bongot rap madai hinauli ni pasu-pasu ni debata. Bukan hanya di dunia tetapi di sorga kelak. Nah, amang do tamuinang Yesus do hasesikop ni patiki. Alani sudihi tanapungon akan natinubus na hinokop na pinalua ni Kristus do. Alani i tapagalak ma palitota. Tapatiur ma dalani. Ay torop do pinalilu. Say hatok ma. Ay torop do pinalilu. Say hatok ma. Mulaki asadoho na sida gabi bangso na merdeka. Hudok mahata parpudi merdeka. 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 Tuhan Yesus memberkati. Mari kita isi kemerdekaan dengan buah-buah kebaikan. Amin. Martangyak kita. Mau lihat ya Tuhan di luas sodo kami. Dipakulingi hatam uli denggan dipasunggul hoko turohanami taringo tu uhum doho hati goran marbikas doi siadung ruar bangso Israel sian parahatobanan jalanunga dibongoti huta Jerusalem kembali ke asal. Totu semangat nai baru pasti do manggohi rohana sida. Ala itu Tuhan adong silakona. Unang bejupang tutu songoni. Alarap na pinalua ni debatado bangsoi. Sadok status rap na pinaluai ikon hanguluhonon na sida. Rap na tinubus ni debatado bangsoi. Status songon halak na tinubus ikon sude na sida upi-upi. Ay na pinalua na tinubus ni debatado na sida. Ubay bongot mo setu Jerusalem. Membangun kembali Jerusalem. Bait suci dan tembok yang telah runtuh. Tuhan debata diajari hodo kami. Marhiti hatam. Asa unang adong tutu Tuhan. Pengkotak-kotakan. Pengelompokan-pengelompokan. Nabui mabay siga parsauran. Ido di paingot to Tuhan. Marhiti hatam. Tubang som naung pinaluami. Asa sudina pinalua membuka ruang dan kesempatan bagi siapapun dia ketika dia mengaku dan percaya sebab pintu rumah Tuhan terbuka bagi orang-orang percaya. Tuhan Jehovah debata mauliate di hatam hupeo pami mai jala huhango luhok kami tanggung jawab nami Tuhan. Totui sion nami ma dohot buah-buah kehidupan nadingkan.
ala na pinalua mihami. Soni di bangso namion. Totu tanggung jawab nami do mengisi kemerdekaan ini. Kami jangan hanya menuntut, tetapi tanggung jawab kami juga mengisi kemerdekaan ini dengan mentaati aturan lausoni patupahon akan adinggan namarguna tu halayak ramai tu situan natorob dadaholan tu diri nami. Mauliati ale Jehovah mian mahatamdi ngulu nami be. Jalahoma dongan nami marbungaran mahuriam sapala naung ditobus sohami di bagasan Kristus asagabi parhitiam muhami mabuan aka nalilu mulak tuho mabuan aka na terdampar mabuan aka na hatadingan kembali ke dalam persekutuan di dalam Tuhan. Mauliate asiroham hasonangan ni bangsa nami lumubi menyambut hari kemerdekaan na pawalu puluh sadahonon tuko male Jehovah na jongjong di bangsoon lumubi di akadongan nami di provinsi Nusa Tenggara Timur na mengalami bencana na tuhari gempa bumi na gudang agua kosa ali Tuhan surduko tangamu mamasu-masu sude korban bencanai jala arop dorohanami akan apursiai boy berpartisipasi mengurupi aka pardangolan nasidai songoni Sumatera Utara Tuhan dipukul onom nasugut tongdo di Simalungun Fokus Siantar terjadi bencana terjadi gempa bumi asiroha male Tuhan saipadau sian aka nasohina lomohon ni roha sonang mabang somon ala pangaramo tiomo sesadu sanami mariti Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Baik amanginang tau duti acara ta mariti namarede sian buku ede nomor 720 sia laho mahamu huhut pasa pilia paduaho kita doho tu pembangunan ni huriata marede hita. Kristus Tuhani Baritahon Barita nauli Tu saluhut natin ompai Tu saluhut natin ompai Masamarlas ni rohama
kasih tongani asa orhon hadameoni. Yesus Kristus Tuhani, baritahon ma, baritanauli, tu saluhun natin opai, tu saluhun natin opai. Samarlas ni rohama, langit ng Tuhan kajang-kajangi, marolo-molo pagkaladani, rodihaw na ni harangani, martopak-topak sungai, marhasang besar daw ng laut. Tatangiakon ma piliata. Ali di bata amana mina di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silew-lew na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilew mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutanda hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo sa Roma haraja mo.
Say saut malomo ni roham di banua tungau songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disordakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaur homadamena tutodim. Ninna Yesus Kristus Tuhani, baritahon ma barita nauli tu saluhun natin opai, tu saluhun natin opai. Asamarlas ni rohama langit ng